TR01 ni Duke 390 Gen 3 nukha, ta mane abo ang no. Tam damage wngkha, obo ses tano nangkha, Mahindra le. 3, 2, 1. Oh God. Sabo sa salgam nang ya hwno. Are bro. Uri thanga no uri ui uri ui. Tong se manglak bike o. Wow. Down si pung pung pung. Tak thangwi tongo. Mamu no nahana bagwi mamu no. Thok pailiya nasing sukha ble. So tabuk ang pura yang last. Mane pura last, mane aswk last, pura ending, pura edge o nasingwi tongo yang tin phainai. Tei bogi borok sok phainai pura exact o jaga wngwi bo. Yang omo pura tikuk kwrwi kha, yang pura office rok mansi. Nugwi chwng mankha na hwnda. E phai tongkha, phai tongkha. Pura slow bai phai tongkha. Wah, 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 wah. Aa gaya re. Oma, pura hop hop. Finally paikha, I guess. O jaga nwngnai. E, bathadi, bathadi, bathadi. Oi, te bwsa si mathadi dor hindi. Train bathakmani pore thangkha parcel office o bike deliver nana hwnwi, but parcel office close ni bagwi bike twi maliya horo, tei next day o thangwi mana hakhe. Tak bike naina bagwi thangwi tongo. Ba, kwbangma bike. Ubo no wngkha na, I guess. Obono agi sinima kisa rohorjak khe. Iko. Yo, yo, finally. Tam damage wngkha. Obo ses. Ang saiman tong, kaisa kaisa damage wngnai. Omo thangkha do, leg guard. Dakti tangkha sa damage tongnai abo ang pura saiman tong mukumui no. Hwnkhe tei to, tei to o edge rogo kun phano wngya, yang bo leg guard kaisa kun wngya, ayang side kaisa simi nangkha na mungsa swk. Mungsa swk le nangkha na. Sopaikha hai ta. Tum tum. Ses pura. Oro khaksa tamo nangkha. Mahindra le. PPF khai nangmana bagwi no. Thu jol thaka. Thokrok da baikha kubaikha. Ta krai jacket ang je packing khai rokmano bo sumui bag khaui thangsinai. But bwkha kisa phano tongthokliya, karon norokbo nukma khna thasingo je tanki ni panel yagra tigi kuk thangkha. Uff, se, o jaga phano kuk khaisa khamu, abo, abo. Uff, to bike tak start khai kha ang. Phone simi khai toni kha. Waisa bai start khai, call start khainai, waisa bai start nai abo phunukna bagwi ang start khaiya khe toni kha. Aina ang khe ang khulugwi narakha hai nini bike ni hinwi. So, hey. Let's go to party, sikna honking. I hope no kaham khe nuk tongkhna. 3, 2, 1. Oh God. Waisa bai nango. Suspension adjust khaina bai gana. Fuel reserve wngkha. Obviously. Ma to mankha, but uff, omo de. Se. Kap kai ge dola bata. Khale saka ta. Ako niji kuma ma khaya hwnkhe, niji pha load rok khaikha hwnkhe se kaham khe gonani. Leg guard bo kukha do, leg guard le kun kok kwrwi, leg guard phano nangkhe jakha mo, oro le bahai khe nangkha bo bole. Je manwi nangkha ta mungsa se. Chi. Moja tabuk le. Numa Bangalore bo tungkha, tungkha. Agini haliya, but nono bike belai no kaisa tamo sanai. Muchung man ta kaisa naisingjak. Uff, chini oro bam twi hwnkhe chamani. Yang hai somoi phai tongkha. Bobo abo je khum bwlai rok pink color, pink color wngmani khum pink color jat le hi kono rok nugwi tongma kha. Si sijak saimaya iko. Naidi, iko yang side o nukha da pink color, pink color. O pura Bangalore chukti pura pink color wngnai hai si. Aphuru Insta rogo reels naidi ta, trendy choli thangnai logi logi no. So paikha kaisa highway mane flyover kaham phainai, ah jaga hwnkhe ma tangnai tini le thok sarwi go danai tak daya. Wow, wow, wow. Speed limit wngwi thepajak da no. Nwng le kwrwi kha, ui ko, ui ko, speed camera thepajak nukha da bwskango saka o. Iko. Ma risk tongo. Tabuk ko thepajak hwnkhe full system thepajak hwnkhe krok krok. Sabo sabo ulta thang tong, wrong side khaiye, botini romjakha. Phaidrop chalang tongo naidi. So guys, je jaga phano nukdi Tiprasa rok, jana sinai na follow khainai rok, je se jaga phano Bangalore o, yakha bo yang south side, yakha je jaga phano jodi TR01 ni Duke 390 Gen 3 nukha, ta mane abo ang no. Do, buji narwk de kok kaisa. And then, Tripura Chuki thang naituk di, ani hai bike jibon phan number plate thepajak nuglak, ani simi no mano. So abo karon tongo. So abo bagwi, karon ni bagwi tabuk teng, teng. Oh, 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 oh. Sabo sa chalgam nangya hwnwi bui sao. Bui sao kisa khaina, tabukni Duke 390 wngya, ang kunu ani tongo hwnwi samani ya do. Tabukni Duke 390 wngya, agini hai raw power phaiya, twngsa wngya, tamo wngya, are bro. Traction control off khaidi, track mode o ri chalnai thani. Uri thangano uri ui, uri ui. Tong se manglak bike o. Chwng hai legend ya hwnkhe ta. Wow, town si pung, pung, pung. Wap, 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 wap. Je dowi rika down si pung, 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 pung khaye. Oh my. Moja. Crazy. So, bwswk chicks tijak. O, thamuk twi rwri. Aw, nango bwrwi rok, chakra rok nango si. Ale tang nogo thakai sari gat khulukjak. Actually, yang o watwi phano chini aini hai aswk hard packing ya do. So, aboni bagwi aswk uansukma nangya. Ang highway simi se kari nai o bike no. Tei on jaga aswk twlangjak glak. Jemon para o, para o use khai, amo hai khe use khaijak glak ta. Ang obo thangma pore teisa stretch manai, lama kolok khai, aphuru tei tangnai teisa. Ang pore nogo churup siring khe thugana. Mane o je scratch wngmani, nosto wngmani, damage wngmani abo kisa pogna. Nara, abo tamo ang haino mwnwi tongo do, bwkha bisingo khe, bwkha bisingo pura tongthokya wngwi tongo, ang nangya. Tei tang khaina hwno ako, tei tang khaina hwno. Niji packing ma khaiya wngkha yang khe ba wngkha da. Twng, e, twng, twng, twng. O ma, tangmaya, tangmaya, traffic se mankha ang. Khwna togo. Free flow ya ka full system thepajak khe teibo. Crazy. So bye bye. Tini bagwi swng sinai, tei kun khaliya, tei kun saliya. No chajak kha like khaidi, comment khaidi, share khaidi, tei subscribe for new channel. Omo hai khe video mar mar phai tongo tabuk. Nok challenge rok naina muchungya da. Tei first gear tam bwswk thang rok naina muchungya da. Top speed rok. Aboni bagwi subscribe. So bye bye, Insta follow khaidi. Updates phainai omo hai teibo. Ang thani samani tapok de. Bangalore jepha malai de. Direct buji khe da. Ani Insta follow khai tong de tabuk simi no.